na beng phot uh. Tuna i siapa sam nuam ta hi manin ah, guai vekpi in ah phingto lo lo ding hi. La pen sa nuam dah ni, hun hong thoi te tu kik ni. Tuna khan ngai ding ta ni. Ding le le ding. Tua mai ua ka le ni. Halleluiah. Halleluiah. Sa kik ve ci ding, diang ding. A diang lote, na gei-a te a diang na le. Nang na diang kei le na gei-a te hong tuksuk ciang kiu kawm ding. Tua ciang a vekpi a diang ding, a nung lam a te tawh a pha hi. Halleluiah. Sa kik ve ci ding na. Tua khit ciang bang ci ding, khut beng ziahziah ding. Tua khit ciang i siapa hong pai ding. Tu vo hong cih mateng tu lo ding. Dingsa thu ngai a leu ngai ngai ding. Hei, i kiging hia? Khat, nih. Khat. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Pahtawina, phatna le biakpiakna pen a lap lo hun khat hong hangin tun zong a tungtung pan hi mawk i pen maw. Pasian pahtawina le phatna le biakpiakna a om loh ciangin ah Pasian kammal zong luang thei lo. Aina, a tung hakte mawhsakna zong hi tuan kei in ah, i dinmun kibang lo suak ahih ciangin ah maw, Pasian phat phot ni guai. Topa phat phot ni maw. Lam, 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 a ci tawh Pasian phat ni. A hoih Pasian. Lawm aw, lawm tuak lua te na kici maw. Halleluiah. Yes. Hallelujah. hi. Hello, hello, hello. Halleluiah. Tuna secretary na hong zaksak tui kiphum nuamte, tutung pen hun manpha hi mate guai. Amen. I lungdam laitak mah tui i kiphum pen hamphatna hi na. Na khung cing ta teh cihte pawl le hun ta leu teh cih pawl a kiphum hi lo na. Hih crusade hanga lungdamna thak i neih leh khangnote na a kiphum nai lote tutung pen hun manpha. Zanlam ciangin zong hun koici ngah ding cih kitel thei lo ahih manin ah Jesu Khazih tawh si khawm, tho khawm. Amen. Nupa bang hi leh kiteng taktakna hi mawk ahih manin ah, zing ciangin ah tui kiphum nuamte, zingte min pia ding hi lo in ah, tente kikhop tuahte khensat pheta piak phei pah ding hi in cin, a kiphum hun ding le a dan ding bel pawlpite in hong vaihawm ding uh hi ci ken kicing lo hi lo in ah, hong zasak beh ing ei. Halleluiah. Khut lam phot dei guai. Khut lamna tamsak mahmah dih. Halleluiah. Na khe phot vo, na khe phot vo. A hang kigen phot ni. Dan tuak dan a kilamsak hi kei na. Khut lamna i cih pen leitung vai in hong gen phot ning. Hih lai-ah galkap lui na om uh hiam thei keng in, kei bel thong galkap nei zenzen keng in ah. Aia, galkapte in a gen takte, a letnet teng, a thau vui, a thau tang teng khempeuh, a namsau a teng teng, a letnet a van teng khia lian a, a khut a lap nak le pen khuang a bawng ek bang a kei le kikap nawn lo. Surrender a kici na kikap nawn lo. Na khut Pasian mai-ah na lap nak le bel, Pasian aw, ka zingvai, ka nitakvai, ka nuntakna pen kei khuaksil kei khat tawh vai kihawm thei lo hi ci-in Pasian mai-ah na kisurrender na hi a, Pasian zingvai hawmna om ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua takte Mosi in ah Joshua hopih hi. Joshua ci, hoi, huazang lei-ah Amalek mite tawh va kito o. Kei mual tungah na tu ning ei ci mawk ahi. Ei khuate khawng khat bang i ni pai kei. Si le si khat kei maw. Hua, kal va dong o. Kei mual tungah na tu ning ei ci. Mosi koi ah tu hiam cih leh mual tungah na tu phiuphiau in ah, hua lai-ah Joshua galdo dingin pai. Ahi hang hua lai-ah Joshua a galdona a lawhcin theihna dingin ah Mosi in ah Pasian lamah a khut a lam hi ci tehteh hi. Halleluiah. Amen. Hua lai-ah Joshua galzawhna pen a kithei kha het lo mual tungah Mosi khut lapna na hi mawk hi. A khut a san teh galte va neh, a khut a kia suk tak teh galte hong neh, a khut a san teh gualzo. Hoih tak ciamteh ute naute. Malaysia, Singapore khawng a om i gamdang a i tu i tate khawng sum mawk vai khakkhak ding hi lo. Biakinn sung khawng nang na khut na lamlam ding. Amen. Na khut na lap zawh lai teh khamuanna om sa deuh hi. Halleluiah. Amen na ci buang ve maw? Halleluiah. Khong lam ziahziah ding na ve maw? Halleluiah. Ong late i kilaina boxing tungna khawngah khut nei khempeuh in a mawk lap thei hi lo. A gualzote bekin a lam ahi. Amen. Nang pen Jesu Khazih hangah a gualzo na hih manin na lap khuah na ahi mawk ahi. Halleluiah. Lamto pah suk. Nih na puak uh leh nih lam. Lamto, lamto. Sing sin uh. Sing khia. Hey, na dawi zaw, na dawi, na COVID-19 khawng uh. Na pa na salmon khawng uh. Sufa safa teng. Sing khia, sing khia, zantang. Zantang, zantang. Tun, TV khat na nei a, na sabuai tung na tun velval mana, BBC khawng, VOA khawng, taden khawng hong mawk suah hi lo. A TV a om velval mana hong mawk suah hi lo na. Antenna in a phan zahzah. Ai na, hua maitel tower in a phan zahzah pen a lai a om mah banga khut na lap sung teng pen na kha antenna hi mawk a ve. Amen. Pasian lamah khut na lap zawh laite pen na kha antenna, Topa hopihna rhema, hopihna aw lamlahna na zak nading ahih manin. Halleluiah. Pai o, pai kei o, sem o, sem kei o, tua ci o, Tedim pai o, pai kei o, tua ci o. Topa lamlahna na ngah nading pen khut na lapna in thu hong sai mahmah ding hi. sial kei. Halleluiah. Khut beng tawh na awng in Topa tawh ziazia. Halleluiah. Hong zui ve le, Late 28. Ngai kei, ngai kei, deih tak. Late 28. Late 28. Tang khatna. Topa aw, otna tawh nang kong sam hi. Khut le awng ziazia bawl le. Halleluiah, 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 halleluiah. Hong zui lai, Late 32. Tang ngana. Action tawh maw. Topa en un la. En, en to, kei Topa hi lo. Kei ngen lungte. Topa en un la. Maitai un. Tua hi leh na mai uh zum ngei lo ding hi. Pasian khut beng na, Pasian ciang muh san to, oh, to, hey, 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 hey. Halleluiah. Hong zui, maitaina in. Maitaina in. Maitai in, action eh. Maitaina in. Ci hong thei lo ai. Maitaina in. Ci lam sa. Gim gam maw. Okay, maitaina in. Maitaina in. Cidamsak. Cidamsak. Maihunna in. Hiang khual lai. Deih taka i maitai mahmah zong deih bang lo hi ven. Naupangte nong mu le kap hi ven. Halleluiah! Halleluiah! Jesu, Jesu! Deih, deih tak kam ka ding lai sang lo, i kam ka ding na nong hih zen lo. No mu na. Hong zui, Late 81. Tang 10na. Na kam uh a golin ka un. Kei man kong dim ding hi. A khiatna bang ahi a, na pulak bang kong piangsak ding hi ci. Halleluiah. Paunak a lian 18 a neu 20. Mi khat in a kampauna hangin gilvahna ngah ding. A kampauna hangin nuntakna ngah ding. Kampauna in sihna le nuntakna piangsak thei hi na, i kampaute sa loh phamawh hi. Ci mah na, na pau zahzah ne khat hi ci hi. Hey! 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 Na la ziahziah. Cidamna, cidamna. Khanlawhna, khanlawhna. Mehloihna, mehloihna. Tua nunung na lim lak ding uh. Kinak deihsak mahmah hang e. Hoih kei tem ci lo e, hong deihsak e. Jesu, Jesu. Amah dawi khawng pen hawlkhiat vahvah kei a, Satan aw, hei, hei, khawng ci a kul hi lo. Jesu deih na cih takte a khiatna bang, na gei a dawi hong gige ciang aw. Kei hong kideih kei. Tua hi lai lai, a dawi khawng hawlkhiat kul lo. Jesu deih ci ciang te, dawi kei hong kideih kei. Cidamna, cidamna khawng deih, deih ci le. Oh, natna in ken hen nu cing te keng pan mun ngah kei. Hei! Hei! Hauhna, hauhna khawng ci te deih, deih ci le ci. Oh, zawnna. Kei a, khoi mah lui lam tai ni ci. Halleluiah. Halleluiah. Dawi hawlkhia ding ni. Lamto. Dawi cihte a kikawng habakte hi lo, i sunga om dawi. Hazatna, huaihamna, kiphasak phelphalna, thadahna. Aina. Hei. Hi lamah, hatte. Halleluiah ci ding. Ya. Halleluiah ci ding. Ya. Na kitum kha kei ngom aw. Kitelkhialhna neu kha hi. Thum vei pai dingin a tawm lam e i tung lamah. Lamto aw. Khat, nih, thum. Ha, ngai kei, ngai kei. Cimpi dong lau tente tua. Lampa. Deihta. Khat, nih, thum. Halleluiah. Ha, deihta. Halleluiah. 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 Yes, yes, yes. Hey! Halleluiah! Na gei-ate na len inla, kha gim hong nam thamtham ta cei lo, na kici lo. Amen. Na gei-a mi au khat tu hih patau ken kici ziau leu lo. Amen. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. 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 Halleluiah. Pulak ni maw. Hau zo, dam zo, gual zo zo mute tua pulak ding. Amen. Singlamteh tungah Jesu Khazih in ka zo zo hi ci-in zawhsa hi na, sepsa vive hi a, upna tawh lak ding hi. Amen. Lak ding mah a koih ai ve. Ei Khristian ta pen muh nai loh tawh kalsuan, bata dang ta pen muh ciangah up. Ai na, ei Khristian ta, tapidaw Khristian taktak ta pen, piangthakte a pen muh nai loh vive tawh kikalsuan ai ve. Vantung gam a muh kuam nai lo um, Pasian a muh kuam a om lo um, Jesu mu lo um. Ai na. Hei, tua ciangah tuni-in ah dam nadingah na dam khit teh um ding hi lo, dam nadingah um ding. Amen. Na nuntakna hong kilaih ciangah up ding hi loin, na upna hong kilaih teh na nuntakna kilaih ding. Ei tua thei lo ciang Pasian a hi lam pai, nang hi lam pai tua hi. Tua hi ciangah, halleluiah. Lamto leuleu nei, gualzawhna pulak nei. Ngai bo. Hau zo, dam zo, gual zo zo maw. Leiba lo zo, leiba lo zo zo ci ding i batnate khasia mahmah i ciangah. Mesen zong khong bak i ciangah. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba lo zo, hawmkhia zo, hawmkhia zo zong thupi. Kei ka kila vana le pha zo ci bang thei lo. Hawmkhia zo, maipha ngah zo Jesu hangin. Khat vei ci lai ni. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba lo zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo Jesu hangin. Halleluiah ci ding. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba lo zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo Jesu hangin. Halleluiah. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba lo zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo Jesu hangin. Halleluiah. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba lo zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo Jesu hangin. Hai, khuabawi omna tawh kipsak siasia. Na pulak bangin hong piang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ziahziah leu. Tun bang ci leuleu ding. Topa hoih ahih manin, ai na, ka kha a suakta hi. Ka lungsim a suakta hi. Ka pumpi a suakta hi. Suahtak cihtakin ka suakta hi. Halleluiah. Ci pulak hi. Amen. I kihehnate kua kiphelsak ding? Ei le ei kiphel ngiat ding. Joshua in bang ci, na pa mahte siangsawn ci lo, bang ci, nang le nang kisiangsawn ci. Amen. Lamto. Topa hoih ahih manin ka kha a suakta hi. Khat, nih, thum. Topa hoih ahih manin ka kha a suakta hi. Ka lungsim a suakta hi. Ka pumpi a suakta hi. Suahtak cihtakin ka suakta hi. Halleluiah. Topa hoih ahih manin ka kha a suakta hi. Ka lungsim a suakta hi. Ka pumpi a suakta hi. Suahtak cihtakin ka suakta hi. Halleluiah. Topa hoih ahih manin ka kha a suakta hi. Ka lungsim a suakta hi. Ka pumpi a suakta hi. Suahtak cihtakin ka suakta hi. Halleluiah. Na gei-ate a liang kawm na bena, na suahtakna in kei zong hong suaktasak hi, na kici lo a. Amen. Tua i phelkhiat kei leh i gei-ate nong hen thei ai. Tua hong phelkhiat sak kai ve. Amen. Topa hoih ahih manin ka kha a cidam hi. Kha cidam ding thupi. Ka lungsim a cidam hi. Ka pumpi a cidam hi. Dam cihtakin ka dam hi. Halleluiah. Lam dong le pulak le le. Topa hoih ahih manin ka kha a cidam hi. Ka lungsim a cidam hi. Ka pumpi a cidam hi. Dam cihtakin ka dam hi. Halleluiah. Topa hoih ahih manin ka kha a cidam hi. Ka lungsim a cidam hi. Ka pumpi a cidam hi. Dam cih takin ka dam hi. Hallelujah. Ka hih manin ka kha a cidam hi. Ka lungsim a cidam hi. Ka pumpi a cidam hi. Dam cih takin ka dam hi. Hallelujah. Na pula le na lak bangin hong piang pah ta hen. Hallelujah. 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 Tu khat pulak leuleu ding. Kuamah in a muh ngei nai lo, a za ngei nai lo, piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thute pen Pasian in a it a tate adingin bangci a koihkhawhsak hi ta hi ci. Amen. Jeremiah lian 29 neu 11 ah Pasian in a it a note adingin ah nam ai lam vua a sia gel ngei lo hi ci ahih manin. Amen. Ko lamto ko le. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Kha ni thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh. Khat le a tawpna pen ka muh ngei nai loh, ka ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khut na tawh, khut na tawh kisam. Halleluiah. Halleluiah. Suakta mawh hang ei lo maw na kici ua lunghuai. Halleluiah. Lai Siangtho cing ne, tuisan. Galati a lian 3. Galati a lian 3, a neu 13, 14 hong sim ning ei. Hih tungtawn in ah tha la ding i hih manin ah, hoih tak ngai ni. Lai Siangtho in singtungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin eite adingin Khrist in samsiatna a thuak manin thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite hong tankhia ahi hi. 14na. Khrist in eite a hong tanna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khazih hangin Gentile mite tungah a piak theih nading a deihna ahi hi. Halleluiah. A kipeng sa dek in ah hong sim ning ei. Singlamteh tungah a kikhai mi peuhmah mihing bek hi lo, Pasian mahmah in zong a samsiatte hi. Tua ahih manin ah thukham zuihlahna, nang gamtat hoih lohna, pu le pa pan a khialhna, dawi hai theihna, tansiam om zawh theih lohna, khansih keina, nidang a hamsiatna, mawhna hang a hamsiatna na thuak ding tangteng khempeuh Jesu in singlamteh tungah tun nang tang dingin hamsiatna thuak khin ta a. Abraham tungah a kiciam thupha khempeuh pen Abraham i ngah ding hi nawn lo in ah, tun hih lai-ah a tu haupite le ngennute Jesu Khazih hangin tuzan in ngah thei ta ding hi, a ci ahi ve. Khut na tawh kipsak ziahziah le, halleluiah. Korin masa a lian 1, a neu 18 hong sim ning ei. Bang hang hiam cih leh Sihna a thuak mite adingin singlamteh tunga Khrist a sihna thu pen a haihuai thu ahi hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. Khat vei sim ciat lai ning ei. Sihna a thuak mite adingin singlamteh tunga Jesu a sihna thu pen a haihuai, haivai thu hi ci. Ahi hang hotkhiatna a ngah nang le keite adingin haivai hi loin Pasian vangliatna ahi hi. I pulakna kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I thubulphuh ding pen singlamteh vangliatna, ahih kei leh Jesu tawh a kisukha nuntakna, tua gel a khawmkhawm in a pai ding hi. Amen. Pulak nei le khut lamtang nei le guai. Singlamteh vangliatna, singlamteh vangliatna, singlamteh vangliatna. Na gualzawh na ngiat ding na thum vei, na sung tawng panin a hong pulak ngiat ngiat to. Khat, nih, thum. Singlamteh vangliatna, singlamteh vangliatna, singlamteh vangliatna. Khut beng na tawh kipsak sak. Ngam leuleu. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Khat, nih, thum. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Khut beng na tawh kipsak sak. Halleluiah. Amen. Amen. Hey. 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 Ka suahtak ni ding zan hi ei aw, maw na kici maw guai. Khat ci lai, khat ci lai, ka khanggui kilaita ding hi na ci maw. Khat ci lai, khat ci lai, ka maban limci ta ding hi na kici lai maw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ka nuntakna pen ka dinmun ding hi nai lo hi na kici lai maw. Halleluiah. Tua ciang ding hi lo, a sang zong gelsak i Topa hi. Hey! Hey! Hey, hey, hey! Halleluiah! Halleluiah! Khut beng awng ziazia lai si lo. Halleluiah! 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 Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Singlamteh vangliatna cih gen ni. Amen. Kawlte adingin ah, amau adingin ah a city uh hi in ah, i sanggam lai pianten bel amau teipi zang in ah, a hoih le a hoih lo kei hin tuan kei amau zat ei Khristian te in ah singlamteh zang hi hang. Amen. Amen. Koi ah koih i hiam cih leh a kilang penpen biakinn khumvum zangah kikoih in. Tuate biakinn ahih leh zong hih khawngah, pulpit lamah kikoih in ah, hih khawngah a kilang thei penin kikoih a, i pulpit mai khawngah zong kikoih in. Tuate koi ah kikoih lai hiam cih leh mualsang dawn mun hoih mahmah khawngah kikoih a, mi tampite, mi au mi liante, sangkam kaptelte bangin ah tun bel a tampi bei ta lo dia, bangzah kum ahi a bawl uh, teng 70 val a bawl uh ahi ve. Bawl vang lak zong kiciansang tua ding hi. En singlamteh suang a suang ta vet pen. Dawi peuh hong khian a, inn kiu khat peuh zun bu kei khawng a hong ma keu peuh phut phel phal in. Bawl vang lak leh khuazang bup a a teng za lo ma bawl dik ti hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Vok gawl peuh a vok khang thei lo ahih ciangin a vok gawl a phut cih. A man ta kah thei lo ahih ciangin a phung a phut mi a za dan a tuat. Tua dan ding hi lo. Tuni pen a singphuh sangah a vangliatna pen hi kei gen lo. A singphut nawn kei ni a ci keng, a hiang phut lo ni, no a bang phut lo sa muat dek tak zen lo. No hiauhiau sa zen lo, lawng in a vangliatna nong pi ven lo. Lusei ten cawbel bul a ka tang caw a ci. I theihna khiatna an bel phung a phu khong vei. A singlamteh i biakinn tual a om bel bangin hong pi bel lo. A kikal a i keu giu geu a keu. Tua ciang tuni pen a singphuh hi lo na, a vangliatna pen hi gen lo. Halleluiah. Hei! Ei singlamteh pen thupi sak in ah biakinn khum vun zangah pulpit mai-ah, pulpit tungah a nei zo pen ngawng khawngah mate suai singlamteh, suai but a ci a. Suai singlamteh, suai singlamteh gilbah ci khawng a nei zo pen hi na, mi kimi hih zaw hi lo hi. Ai na, ei pawl bel ngawng khawngah suai a bel hak kol tong kipia. Singlamteh pen en a mun hoih ah kikoih in ah, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning ci-in la a sa ngeungeute hi hang hi. Amen. Khuapi sungah kikoih in, khuapi laizangah kikoih in, biakinn tawh na kio, mun hoih ah, VIP ah, mi khempeuh, mittang khempeuh in muh dingah amah kikoih in ah, a kipahtawi singlamteh ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hangin ama omna taktak pen tua hi lo hi. Singlamteh i omna pen biakinn dawn khawng hi lo. Ngawng khawng hi lai zang lo. Pulpit tung khawng hi peuhmah lo. Ama omna pen koi la, Jerusalem khuanawl a om. Khuanawl a, daipa mahmah khuanawl a om hi na. Ama pawl le ama phoih tua tungah kikhaite pen kuate hiam cih leh, migilo mawkmawk hi lo. Migilo hamsiatna a thuak phadeuhte singlamteh tungah kikhai. Judah thukham tawh a kituak lo tidan kipia dingte kikhai. Numei tawh mawhna, pasal tawh mawhna, kuta sapa pheivak teng ama pawl singlamteh tung kikhai. Tua hi ciangah Mordekai le Haman hong kisukna tungtangah Haman i cih pen Ahasuerus kumpipa nuai-a kakuai hi tho ai. Mordekai mimal khat thah nading pen vai sa het lo ai ve ama ding a. Ai na, palik nautang khat, lalkam nautang khat pai in la, ua khuanawl ah bang a lungkiam uh ci a man hi ve lo. Ai a, Haman in Mordekai tua bangah thah ziau ding pen pammaih sa zen ai. Thah veve pammaih sa. Bang a thah nuam? Sing tungah khuam, a khuan ah pi 75 khuam khat put in tua tungah khai ding hi se. A khiatna bang, zawh cihtak hong zo hi ngei, lelh cihtak hong lelh ci, hamsiatna thuak cihtak thuak ci, cih zahkona tawpkhakte sing tungah kikhai ai. Lupna tungah si khawng, tem tawh kidawm lungah si ziau khawngte pen bel a muh neute hi na. Tua singlamteh tungah kikhaite pen kuate hiam cih leh, migilo pha mahmah, leitungah om dingah a kideih nawn lote singlamteh tungah kikhai hi. Mi khempeuh in zong mudah ai ve. Huat cih takah hua a sing tawh a mi tawh mudah khawm. Amah zin lampi a om ahih ciangin a pai khempeuh in ah khat deih ta, a sing tungah kikhaipa le a singlamteh in takte thuhisa cilphih hamsiat paisan. Hong pai peuhpeuh in ah khat deih ta cilphih hamsiat paisan. Tua hi ve, i Lai Siangtho sim in Galati in bang ci, sing tungah kikhai peuhmah a Pasian ngiat in zong a samsiatte hi ci mawk ahi. Ai na, Pasian ngiat in zong a samsiatte hi hi. Singlamteh tungah kikhaite samsiatna thuak, khuanawl a om, daipam, kuamah ama pawl ding uh lo, ama pawl sunsunte mi gina mahmah khat zong om lo, hua lai-ah pheibak samsan cilcil peuh, phone sum nei zo lote pawl pen hua khuanawl a omte. Ai na, Vuanci Chok cih bang om lo, MP Pau Lun te pawl cih bang om se lo. Mi gina lo teng singlamteh i pawl hi mawk a. Amah a nawl a om. Ka dinmun kei zong tua hi. Nong muh uh hi. Nge nungah a nawl pen a om hi na. Bi nuai a om hi na. Bawng nong gawh tung un bang, Pa Su Thang Su Tin khua dong hong kha a. Ka lawm Hang Thawn bangin ah hong zui lai, amah tua zong om hi na, amah na zong om lai. Ka si inn uh ahi liu leng hi. Bawng phei nong puakpih uh hanga khangnote tutna ding om lo. Inn a neu khiukhe. A nawl a om kei zong singlamteh mah bangah a pangpa hi na. Lengla dingah hong kideih lo. Thang Khan Dawn hong hoihte na mei uh sim uh tun hong kici. Zong gina kei bang nak le ui nangawn in tawng nuam lo hi. Thot ta kong sa lo mawk hi. Awng lala ta len kuan man hong thusim lo. A nga peuh man hong dawng lo, bang hang, hong kikihtai lo, hong kina, hong kisa lo. Tua singlamteh mah bangah kei zong a nawl a om pa hi na, kuama deih lo, kuama i ngaih lo, khuanawl a om singlamteh bang dinmun ka hi hi. Nang zong tuni tua na hi kha hiam? Meigong tagah na, leiba thangba, lungkham sintawlna, a nawl a om singlamteh bang na hi kha hiam? Tuni tua Jesu in ah nang hong lawng ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ciangah a nawl a om. A taktak a kei zong a nawl, tu dong mah a nawl a om. A laizang pan a nawl a tung kai. Nitak ka ciah dangte ka inn gei ua uihang hat pha mahmah khat om in ka nute in tua phone a neih lian uh hi na. Tua hang nak leh tu teng hei teng a kisem pah hi. Tua hi ciangah kei pen ngen nung khua sungah hong kideih lo, ka min kilo nuam lo, kuaman hong ngai lo. A tawpna takte i pate nangawn in ta phit mah son lo ti ci a ze a lai a koih ta hi. Kuaman hong deih lo, khuanawl a om a pangpha mahmah singlamteh bang dinmun ka hi hi kei zong. A nawl a om, kuaman amah pawl ding a deih lo, daipan mahmah singlamteh, hamsiatna thuak, khuanawl a om, a sunglam ngah zo lo, VIP ngah zo lo, khutbetna tawh muakte ngah zo lo, tutphah piakte ngah lo, Tedim pai leng van kuaman hong vaikhak ngam lo. Na zang mang ding hi ta. Tui dawn le i hai kimuang lo. Khuanawl a om singlamteh bang dinmun. Tua singlamteh pen amah zong nawl pangpha mahmah, kuaman ngai lo, a nawl a om singlamteh hi mawk ahih ciangah a tunga a kikhai peuhmah la a pama pawl peuhmah migina mahmah om lo. Hamsiatna thuak. Nawl om vang nak leng guai. A pawl teng mi gina lo teng ahi mah banga, ngawngpih teng zong a gina lo teng mah hi lel. Sialvom le sialvom. I phone lei sakep teng zong uh zo ding khat zong om lo. Om lo mengmeng lo. 1000 man khong na nei pak na. Mi gina mahmah om. Phone lei sak i cian, mi lian mi pil ta zong kinei zo lo hi ta. Ai na, an kamtang zuak peuh ta peuh kikem mai. Ol khawng zo lo te peuh. Zu zuak ta peuh phone number kikem mai. Amah pawl zong tua bangmah khuanawl a om mi gina lo. A nawl a, a phoi teng a gina lo teng hi mawk hi. Ahi hangin, ni khat ni tak ciangin, halleluiah. Itna tawh kidim. Vangliatna tawh kidim. Mawhmaisakna tawh kidim. Pasian Tapa, Topa Jesu. Tua sing tungah hong kikhai a, halleluiah. A pangpha mahmah a nawl a hong sing tungah Jesu hong kikhai in. Tua sing tungah Jesu si hong bang a, tua sing le Jesu hong kisukha takteh singlamteh dinmun, singlamteh omna hong kilaih lian hi. A singlamteh thupi lo a, a sukhapa thupi hi. Halleluiah. Tua a, khuanawl pan khua sungah, a sung lamah, a nawl pan pulpit lamah, biakinn dawnah, ngawng khawngah, bilbah khawngah kideih bang hang? Jesu tawh kisukha ta hi. Halleluiah. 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 Tangvalte, nang zong a nawl a om hi kha mah ni teh. Hih kim khawngah paipai khawng, ka gen lamah pai khawng zong hi kha mah ni teh. Phamawh kei, a nawl pan a sung lamah hong koih ding, khuapi sung lam hong den nading, mun hoih ah hong koih ding, tua singlamteh in tuni-in nang hong lawng ding hi. Amen. Tua singlamteh le Jesu kisukha takteh a sung lamah a koih tua Jesu in tuni-in na nuntakna a sung lamah hong koih ding hi. A mai ah hong koih ding, hong sung nung ding hi. Hei! Khuapi-a Topa pahtawi siasia. Halleluiah. Hi ve. A nawl pan a sung ah hi mawk hi ve. A omna kilaih hi ve. Hong sukha peuh le a taktak tengtang kipiapiak kei. Zong a nial zong hi sam lo. Thei kei, kikhelna om zo lo. Ai na, kipiapia, Adam in singlamteh tungah kihilh kei, lot ngah kei. Lungdam thei lo, kikhelna om lo, a khiatna bang hi a, thudang hi lo. kha nai lo, hong dih kha nai lo. Tuni a vangliatna in hong lawng ta hen. Halleluiah. Nakpi takin tuni thu ngen khawm ding hi. Amen. Amen. Singlamteh bel a nawl a om hi hangin ah, hamsiatna thu ah migilo teng kikhaina ahi pen Jesu hong kikhai. Tua sing le Jesu hong kisukhak takteh koi a om hiam cih leh khua sungah, pulpit tungah, ngawngah, biakinn tungah, a sung lamah a koih tua Jesu in a koih mah bangin na nuntakna tuzanin hong lawng kha peuh leh. Halleluiah. Malaysia, Singapore ah, Australia, USA ah hong pi thei a, hong koih thei i Topa hi. Amen. Nasep hoih tampi tak a nei i Pasian ahi hi. Khulkhul bek nasep hi lo hi. Nasep hoih tampi a nei i Topa hi. Halleluiah. A nawl pan koih a, a sungah koih a ci ve, a paina kilaih, a dinmun kilaih. Nang zong hong sukha peuh leh na paina hong kilaih ding, na kampau hong kilaih ding, na muh nop hong kilaih ding, na zak nop hong kilaih ding, na puansilh nop nangawn hong kilaih ding, na sangmet nop dan nangawn hong kilaih ding zong lo. Amen. Na phone zatte hong kilaih ding, khut me ciatciat, ciltang ciatciat tawi lo ding, a hoih bek khat mah tawi ding. Ka phone bel a man siam uh hi mah pa, i thei ding ka le. A hoih te le le te siam hi siam. Amen. Tek li man khong khut khe le cin le pa le le. I kong man khi hin dik ni le. An le lo suak lai lai. Hei. Na se lua. I man te kan hoih le ciang a i kigaih te ni ta suma. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in sukha kei le bang ahi a, hamsiatna. Ahi na, hamsiatna. Migilo teng kikhaina. Jesu in a sukha takteh nuntakna. Amen. Tua ciangin i Lai Siangtho simna kekik pak le hang bang ci. Sing tungah a kikhai peuhmah Pasian samsiat mi hi. Ahi hangin tuni nang zong thukham zuih lahna a cih ciangin bang ahi ta, na gamtat hoih lohna hanga, ahi na, hamsiatna thuak ding, zawnna, ngauna, leiba, thangma, damlohna, zawngkhalna tawh na pu na pa khang pana hamsiatna na thuak ding tangteng Jesu in singlamteh tungah tun na ngah ding tangteng thuak khin ta ahih manin Abraham tunga damna, hauhna, gualzawhna, cidamna cihte pen thupha pen tun singlamteh hangin tho thei ta uh teh a kici ahi ve. Na ut le khut bengna tawh awng in a kipsak ziahziah uh. Halleluiah. Dena i pulaknate hi ta hi. I Topa minthanna le pahtawina tang lai ta hen. Amen. Khangnote a diakin a thang muan nuam ing. Amen. Na maban hong limci ding hi. Amen. 2021 January kha hi pan hi. Maban hong limci taktak ding hi. Amen. Hih crusade pen no innkuan a ding pen nang a ding hi ngiat ta hen. Na dinmun khua pan khuasung dinmun kilaihna om hi ta hen. Paina a kilaihna om hi ta hen. Muhnop a kilaihna om hi ta hen. Na tawite a kilaihna om hi ta hen. Na inn kilaih ngiat ta hen. Na upna hong piang ta hen. Kei na awng ziahziah. Halleluiah. A sukkhakna le dinmun kilaih lianlian. La i theihna. Sakol. Gampa laka om ai ve. Thovai laka om ai ve. Khuaiva lui khawnga, sakol eng lak khawnga, hua khawnga, go hua, gol go khawl a om hi le lai ve. A kipi khile hua khawnga, gampa laka, thovai laka, vot laka om hi le hi. Aya, gampa laka om ahi hang, Jesu le la kisukha hi. A paina kilaih lian hi. Gampa lak pan Jerusalem khuapi lai sung thum in ci hi. Hei! Hei! Lano Jesu na sukha takte koi a, gampa lak pan koi a, Jerusalem khuapi ah ci a. Hih lamah, hih lam hi lo, hih lamah. Jesu sukha ahih manin Thailand lamah pai hi ci lo. Amen. Amen. Thanem nading na het kei ding, kei zong na na kei ding, no zong na na kei un la, khat hong gen ni. Zangkong a haupite khat le ngennungte khat hau lo mahmah in Topa thupha sang a, ngennung le haupi a lalto kik hi cih leitungah om ngei lo ding. Ai na, koi lam kiman lo. Ya lam ni lo. Ko pe ua. Na sa lua ing. Thupha sang lo mahmah hi na, ai pha amah kia tolte ni ci bang ni lo. Lano pen koi a, Jesu na sukha ma, gampa lakah, thovai lakah, ai na, kikhuat phiatphiat, om kei, gampa lakah, kipei kei, Jesu na sukha pen koi lamah, khuapi sungah. Halleluiah. Lai Siangtho sungah thunkikna 20 gen lo, note thupha kong pia ding hi a cihna sungah khuata pha lo, khuapi sungah note thupha kong pia ding hi ci. Topa min thang a tam ta hen. Halleluiah. Lano a sukha ciangah khuapi sung hi pa. Bang ci ei ta? Pahtawina ngah ci ve. Hosianna, Hosianna, Hosianna. Kipahtawi sese. Lano in ah kei pahtawi vo cia zo tha cia la a cial hi lo. Amah a Jesu tawh kisukha le lai ciangah pau kul lo mite in Hosianna hi le lai. Hi lo hiam a te. Nang kan hi hi ciang pahtawi om kei na tai kei lo ci thei om lo. A tungah Jesu, amah Jesu tawh na kimat gige hi ciangah deidan thei om nawn lo. Pahtawina mah. Halleluiah. Pahtawina khong zahtakna khong zo tha cia la cial thei hi lo. Hong zahtak uh lo. Mu zaw ka hi. Ci bangah kingah hi lo. Zahtak ding vang na neihte hong kizahtak ding. Papite zong hoih tak mai suk. Na tate hong themtheu kong maw. Hamsiatna thuak thei ding maw hong zahtak uh lo. Hamsiatna lawmten thuak lo a ning ka mu lim ke. Gol zawzen. Ei a pate pawl khuh zaw. Zahtakna khawng, itna khawng pen zo tha cial a cial thei lo. Tua vang ding Jesu tawh na kisukha ding thupi ahi ve. Halleluiah. Lano a sukhate lano manpha, sing a sukhate sing manpha. Amen. Gunkuang a sukhate gunkuang manpha. Gina khang, hoih khang i ti ta zong, ganhing i sam lo a, sing suang i sam lo a, mihing i guam ve hang, ong sukha peuh le i dinmun a kilaih nuam hang hoih ve. Amen. Pulak tawh sin lo ne, ung nama tawh pulak dih ni. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, ci khe pamong dih ne kha li thu. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang khat ve lai. Khat ve lai, ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, ka kisa sa sia. Hey! Hey! Halleluiah! Kibang den kei ci bang thei lo. Crusade bawl kibang den kei, maikhum te kibawl hong cia ing, bawl leuleu hong cia ing, bawl kik leuleu va khia ci bang thei. Kikhel ding. Amen. Na puansilh kilaih ding. Halleluiah. Hey, i puansilhte kilaih ding, i panzatte kilaih ding i mawk a le. I vokte zong i khoi bang la pen kham lemlem ding, a lu lam gol a taw lam zum ci bang kibang. Kei bang ka nu in ah, Thawnpi aw, mi sipuazi semsem, kei zong sipuazi sem ni, hong ci in ah, vokno khat va lei. Vokno khat khawi in sipuazi. Tung ni a ka khawi pen a maikum te tung ka teu le tung khat pha kik. Khantona lam a kiam sa ko a ci in ah. Tua bang hi thei lo khangnote. Amen. Hanciam hi. Halleluiah. Hey! Hey! Mi tuante tuan sawm ding, mi nekte nek sawm ding, mi vanzatte zat sawm ding. Mi silhte silh sawm ding. Hey, hey, hey! Sing a sukkhakte khuasung denna, lano a sukkhakte gampalak pan khuapi Jerusalem khuapi sung pahtawina ngah lai. Mite itna ngaihna pahtawina pahtakna na ngah ding thupi hi. Halleluiah. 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 Gampalak pan khuapi sung paina kilaih hi mawk hi ve. A kilaih nuntakna, a kikhel nuntakna hi mawk ahi ve. I mel mahmah zong a kilaih ding thupi. Amen. Halleluiah. Amen. Gunkuang. Gunkuang ei ciang bel gun gei te pha kei ve hang in. Vokkuang hi zia ve. Vaisa kei. Single khat a kisui kuak hi zia ve. Vokkuang. A na tang ci hawm se lo. A dia thu na ci khong lo. Datsi ci khong kisam. Buhtei ki khat tawh kici. Na kilak ah kikekna bek kihi zong le hi. Nak thupi het lo. Aya, Jerusalem khuapi sunga pulpit lianpipite Jesu in zak lo. Gunkuang tung tuphin pen mi 5000 thu hilh ziahziah. Mi 5000te an nek theih nadingin Topan biakinnpi sunga pulpitte zang lo. Peter zong gunkuang tung tuphin pen bel a hi. Tua gunkuang hampha sa ing. Halleluiah. Amen. Gunkuang bang na nuntakna hi kha mah inteh, vokkuang bang nuntakna hi kha lel mah ding. Aya, ong zat ding thupi hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Sipuazi hoih pipi khong zong i khuak tai khol kei, zong thei khol kei ding, phamawh kei. Topa nang ong ompih phot ding thupi hi. Amen. Peter zong gunkuang ahih lai-a bel, Topa aw, zan thapai nga ka khu a, ai na, nga lulok khat zong awk lo hi ci zen ai. Ci mah e. A nga lulok zong a om tektek hi. Zan thapai ngenpai ngasa khu khat zong man lo. Peter zong pen ngasa dan a nak thei lo, amah ngasa tawh kibang hin tui tung a thei lua hi. Tui tang limit khat om nak le, aw, nga me, thum aw me, a thei dan dia. Amah tui sung nangawn a i mu thei hi na. Tui dan thei lua. Tua le Topa Jesu na tua kim lai-a pen, na ziat lam khu phei in, na pam teng khu phei o a ci le. Peter zong dawng pah le, zan thapai a hih teng ka khu khu. Tuate eite gen hi lai-a tangtang kei, ngasa hi om ngei kei. Ai na, kingah lo hi. Topa Jesu, khu in kong cih teh khu ve o, khu phei o. A cih tak teh, ngasa dan thei ve maw. Ai ko kei si ciang. Kei tui tungah lungnuai mu mu hi ve. A ci le, ngasa dan thei kei teh, ci kei, khu in kong cih teh khu in. Bang Topa i gen le tangtang kei bang ngasa hi om lo pi. Zan thapai ka khu. Khat zong awk lo hi. Peter zong gunkuang ahih lai-a bel khat zong man lo mah hi. Aya, Topa Jesu na, khu in kong cih teh khu in. Halleluiah. Amen. Peter zong gunkuang tungah Topa Jesu ong kah. Peter zong gunkuang tungah, gunkuang le Jesu ong kisukha tak teh, khu in kong cih le khu in a cih tak teh, Peter zong na kheh luai ciangah, ngen i paih teh bel, i kiu ah hi lam a khat, i kiu ki ci tak, a za thei thei ah, a ki hi ci paih dada ve. Peter zong pen na kheh luai ciangah, tua ci paih mah sang sik a, a ngen pen zial bilbel in lom he in, kak bilbel in a lom a khe suk. A khe suk le ngasa teng pai in a omna ding uh zong tawm hi ci. A ngasapi, a Pa Thang a cih pen hong masan phel khia. A Pa Pau a cih pen hong hi lam a kei lum na cin, nu cin teng pai lo ci. A lom pai pen ngasa teng phel in lut tawm hi. Hei! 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 Hi takpi mah hi, ute naute. Jesu cihna na hih khak nak a, Jesu gunkuang a suk khak nak le a paihdan a sia bak bui lo. A ngen a hi ci lot suk a paih pongpong ding a thupi le la a awksakna pen Topa nasep ahi hi. Amen. Khuadang in Topa pahtawi ziahziah lo le, halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tak ta hen. Amen. Amen. Gunkuang le Jesu hong kisukha nak le thu kilamdang. Lano le Jesu hong kisukha nak le thu khat kilai. Singlamteh le Jesu hong kisukha nak le a dinmun kilai. A sukha peuhpeuh dinmun kilai. Na hong sukha nak le na dinmun a kilai lo phamawh hi. Amen. Hei! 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 Halleluiah! Amen. Topan ka nuntakna thupha hong pia in. Australia ka pai masak pen ka lawmte visa teng khempeuh ko guk khawng a lut khawm hi na. Ka lawmte phone sek pangpang kei. Ko hang ke ta ei, hong lut ta ei, email hong lut ei, sia thawn na ngah ei, kiang lut kei maw. Ngah lo ding zong hi lel ning ei, phamawh kei ei, ci nak lung bel nuam lo. Tua le kei zong kizo tang ei, phamawh kei cin tungtuam a thanem pipi a tengtan pi a vai kitel lo a tengtan pi a lo kipi va vat khol kei. Pete te khol leu mang kai te ka phone hong ging langlang ka ngaih le, hello. Na visa pen ku lai hong la ding na hiam, a kei ku sang la ding na hiam hong ci. Okay. Thank Thank you. Ci nang mahmah ka dawng ek kai le. Amah zong okay, hong ci mah. Hei. Halleluiah. Ka pai cik leuleu ciang a bel kum thak ni zan. Khua upna kamciam bawl kei. Hi kei. Topa hong pian a zingsangte leng suakin leng suaksuakin Topa kum khat a gam li hong paisak mawk ai. Amen. Ka tunte biakinn upna kamciam teng 10 ka kamciam pheksa khe zo pah lian a khel January kha ka ciam January kha pe lian. Ka sawm a khat teng 10, teng 20 khiat a khe lian. Lungkum, tukum khe leuleu. Amen. Topa a banban a hong khesak zo hi, i Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua i mawk a, tua ciangah Jesu tawh a kisukha ka nuntakna phaitam lui ah om lai peuhmah le pen tuate khe zo lo ding. Pawlpi sum leitawi a kilo lo ding pawl hi lai. Piak kei le upate vawt ding hi lai. Lau ding ve. Tua hi ciangah a iangah ka nuntakna hong sukha mawk a ciah Topan vanlai a sun a nong neisak ai ve. Halleluiah. Nuam le lai ve. A iang kampau bel kidawm hi. Mawk pau kol keng. Halleluiah. Tukum bang na COVID-19 om lai dan kei leh November kha ciang no hong sap teng tawh delegate man tan singseng tawh kem bekbek hong kisam mun kua. A bek a khawl lian tua pan a kum thak pan a a ki hong keuh khia kik. A iang tua 2020 sung hun siat mahmah sungah Topan kei hong khawlsak tuan lo. Pai cih taka pai lai a kiten lo bek ahi. Topan ka ci lam damsak, ka painate lam na kei dam uh. Halleluiah. Amen. Amen. Topa pahtawi siasia. Halleluiah. Halleluiah. Topan ka nuntakna ka hong laih hi. A kisukha nak le kilaih hi te nau te. Amen. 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 Nang zong tua ding Topan thupha pia ta hen. Amen. Hong kilaih ding hi. Halleluiah. Amen. I mawk ai guai lamdang ka sa. Leitung bup ah December kha tun sial a, pil ta leh, hau ta leh, milian ta leh, mineu ta leh, gam bup khempeuh in bawngbu gen lo a Jesu thu kizo thei lo. Na ci uh na. Hotel hi lopi. Bawng ek lak tho vai lak hi lo maw tua. Ai na, ai a, leitung gam bup ah, mipil gam, mihau gam, gam lian khempeuh, mipil khempeuh, doctor a tha lo a vek a, December kha a tun nak leh bawngbuk i gen lo a Jesu thu kizo thei lo. Bawngbuk kilo hamtang. Bang hang? Bawngbuk thupi hi lo. Bawngbuk sungah Jesu om. Halleluiah. Hotel lian pipite kigen kei, na tha 100 le tha 50te zong kigen kei, kuaman zong mu nop sa nawn kei, bawngbuk kigen den kei. I eite i sihsihte kigen lai ding hi se nai. Hihte taten, ta sawtsawnte, Jesu pai laite bawngbuk na gengen ding uh. A bawngbuk hoih hi lo, bawngbuk namtui hi lo, bawngbuk minthang hi lo, bawngbuk ah Jesu om. Bawngbuk le Jesu kisukha. Amen. A sukha peuhpeuh manpha hi. Amen. Khua sukha le khua manpha. Amen. Amen. Pawlpi a sukha le pawlpi manpha. Amen. Inn a sukha le inn manpha, mi a sukha le mi manpha. Amen. I pawlpi khong zong a taktak. Biakinn khong i lam kei a, i cian kei hang, ong zuak kei le keu kiu keu a kiom hi le. Dah mahmah ka yawn long zong. Ka paina khempeuh ah biakinn lam khempeuh, biakinn lui lai mah nuam pen a ci 99% za kai. Biakinn thak hoih mahmah, tutphahte hoih ngemngam, vanzat teng om ngemngam, a mi om lo keu giu geu tam mahmah. Theizang tenah kum 115 cin Jubilee khawmpi dinga kei hong sam uh. Secretary pa Kap No tawh Tahan a kim uh. Sathon amah kimai ngau kai ciang uh. Nong lawh pai mengmeng kei leh biakinn nangawn a kitung zo nawn lo hi. Ken tua biakinn tung lo thu bang ci geh lai zang ding. A bang ci ci geh kai nua pa Kap ka ci leh gen kha kei lo. Nipi ni zingsang kikhawm, papi guk bek kikhawm. Thumin pulpit luah, thumin thu ngai. A maite thum laka khat nih ihmu, khat in ngai, a ngaipa a beng ngong. Tua ni thu ngai om lo. A genpa bangin thei lo ahih ciangin a tha dangin a tui bang na dawn kha kha. Tua ahih manin, lawmte ihmu i ziat a ngaipa beng ngong. Ci sa lo. Tua bang tui bang dawn phak. Keu bang lak leng kituat ci ai le. Ai na. Pawlpi inn bang zah pha nai ua. Inn nih pha ung. Pei tuak mahmah ung. Keu bang lak leng tuai ka leng. Mun khat a te bang unau li, pawlpi khat, upa kitel, ni nih a zo lo. Unau li, inn li, upa kitel, ni nih a zo lo, zuma te pai hi lia. Kitam ding hi ta. Mawk peuhmah. Ai na. Bawngbu ahi thingtheng hang a sungah Jesu mah i ciangah kham le paknamtuite a tung hi ci ve. Kham a khiatna bang suai, suai khiatna bang suang manpha. Pha kan hi lopi, muko hi lopi, maisu hi lopi. Amen. Amen. Muko pha kan hi lopi, bang hang bawngbu ka suang manpha om lai zam. Jesu om ahih ciangah suang manpha ten va zuan. Thupha delh dinga taitai dingte hi lo. Thupha i delh dingte, thupha i, thupha a hup dingte, a nei dingte. A thupha delh a tai dingte hi lo. Thupha i hong delh ding hi mawk ahi. Tuin sang Sia Khum Tawng ten an ne dinga kithawithawi an thum uh nungak ten. Ka phone ka et valval leh sum hong kikhak lian. A mi thei lo. Dena hong gente hai cinte hi hong ci pa. Ken ka vaikhak hi lo, hong delh hi mawk ahi. A thupha hu khat hi om hi mawk ahi. Amen. Mahmah ka hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nungakte khat zong nupa khat mah. Koi lai khua zong thei nawn kei. Tuate in zong hong khak. Pasian in tua mah thupha pia. Hong sukkhak ding thupi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Khut beng a Topa pen sia sia sung a. Halleluiah. Bawngbu a sukkhakte bawngbu manpha. Gunkuang a sukkhakte gunkuang manpha. A gunkuang manpha hi kei, a sukkhakpa manpha. Lano a sukkhakte lano. A dinmun kinaih lianlian. Amen. Tu leitung bup ah no Washington-te, koite, koi gam minthangte kuan man a mu nuam nawn hi lo. Ei haupite ngen nungte na mu nuam lai bek hi, mi na mu nuam nawn hi lo. Mihau milian tourist-te koi lai mu nuam? Bethlehem. Bethlehem pen Lai Siangtho in khuaneu khuagin a lo na hi kei, nam sungah mangpa khat a piang hi. A man a taktak ci leng khua hi lo in ah, gulawng ahi ve. Bethlehem pen sakhan, Zo, Kawl Zozang sakhan, Santai pen khua hi lo, Saicingte sakhan ahi ve. Saitote a ziatate a koihna, beng sakhan, antang laisem pesan a koihna khua piang. Tua mah bangah hih Bethlehem pen sakhan hi, gulawng hi, van koihna phualpi. Khua hi lo. A yang Jesu piang hi maw, Jesu va suak. Halleluiah. Khuagin a lo, khuaneu na hi nawn kei, nang sungah mangpa khat piang ciang tu leitung bup mihau milian khempeuh in tua lai mu nuam hi maw. Halleluiah. Halleluiah. Sia Kam Haute, Mandalay Sia Kam Haute pawlpi ah Zo hun hun zang ding a va pai. Siapan computer sungah hong lak hi na. Mosi sawl lak meikuang khong, tua sawl bawk, a kuang khong zong a sawl bawk va mu hi cin. Hong lak in, i mangthei kung tawh kibang khaute dan hi. A ge zong bangmah om tuan lo. Sehbel lak. Tua khong zong ka va mu cin a man hong lak hi. Hong gen toto Israel gam a paina. E maw. Vanlengsa bel teng 25 kim khong hi in cin, tua sangin ah a tam bei zaw pen. I an nek tam bei mahmah ci maw kan hotel sa. Bang hang, a na haksa kei a tam man hi khol lo in ah. Mihau milian sum zat nading thei lo a na khauh lo teng pai a den ciang a. Van a ut zahzah sau, a lawh theih zahzah, a lawh man zahzah a man hi ziau. Mun bang a na tangka khat dollar pek ngai le amau dollar 150 leisuk ne man ta. Sum nei lo teng tung, ei pawl dasi tungte pawl tung thei lo ai ciang a. Tuan tuan cihte pawl kingah lo. Ai na, Sun an tam puak ding ci bang kingah lo. Leng ding mawk ai ciang. Zingsang lo ni ci zong kingah lo. Tua i ciangah miau mi lian teng tua lai va tung, mipil teng va tung. Jesu le Bethlehem va kisukha hi ve, mipil teng a va tung ahi ve. Amen. Mipil thumte zong bawngbung va tung. A sak uh hi lo. Haupi khua Jesu nong sukha peuh leh. Milian te khong, Khalkha MP te khong, ei sapsap uh lo. Haupi a zan khat va giak pak ding nung ei ong ci leh. Ai na, zukham khat ong giak pak sang a den zaw ding. Nge nungte zukham khat ong giak a bangmah ngah lo ding. Halkha khong a MP milian khat ong giak leh na sang uh en pak le ngai leh. Ci ding na. Hausapa bangin bang ci nong pian cu, oi ve, ko ni tang om teng ni sia phu ko ki, oi, vok peuh ko phut ding ni. Nung na tawl dang maw hia, cu zi peuh na ding maw, nungakte khong na kimeksak ding maw. Deihna khat om hi ta e. Pa pianpian ai ciang a. Pen sang lam khong na zato khong nung in mi ka pai ding hi maw kai. Tua lam ten khat vei kui ziau le piang ai, nang za vei na sang a ma khat vei ci le man hi ta e. Ong sukha le milian teng giak ding, mipil thumte giak le tung hi le. Halleluiah. Halleluiah. Khua sukhate khua manpha in guai. I khua zong nidang sang khangto zaw. Amen. Hih i Tonzang ne bangah khangto ka sak lakah Tuimang khangto sa hi. 99, 2000 khawng pan hi lel hi kei lut. Kei lut in lawki inn 30 le inn nga le 40 kikal om lai. Biakinn sum sunga lawki teng min khempeuh a bek a suanga thu a min lo ciatciat a thu a ngen lakah kei a pa ka hi. A biakinn kong hon un zong kei a tuam ding bel a phei van in lawki bei na. Kei hanga bei bel zong hi sam khin ken cin ai hang. Kei bawl nunung pen le a bei kituah. A hiang nak pa huan in. Tuimang pen tua dan hi. A khua uh pen tua khang lui ni hin. I hawh ciang a zong a lipi uh sa kipai hi na. Tua lai-a te zong a mel uh hoih lo lo in hong len le a khut khawng hang keng kita, kita i kidek ke bek kilau. Tun nung mahmah kong ciah khiat hi na, a khuasung ka te a om sitset, nakdan a pi lam kizut sitset. Biakinn LC ta, UPC ta, Tuiphum ta, building hi sinsen. Tai in khuapi sunga paka ngeinate nga khawng guk khawng om maw. Tua lo khempeuh zong a sia om lo. Khuata inn 100 le inn 80 kim dinga pen mawtaw 15, 16 om maw. I cia kui kizuak in mo niangtui sai om zo maw. Buai. Jesu tawh a kisukha khua pen khangto ahi. Amen. Halleluiah. Amen. Ka khua mah zong crusade bawl in tua lim gen mahmah kai. Ko zong ummawhsak a kikai pawl hi na. Ummawhsak i kilu teisak leh kikei i ye. Jesu hong sukha peuh leh kipil zaw ahi. Amen. Ei tak tungah Lai Siangtho mun nih guitar a tawh tuk la. Theih keu ka khong pen vai na sa khol lo. Ahi bangin hong suk ziau leng Topa khan nang hong lawm in Topa hong pilsak ding na hi zaw hi guai. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ka hi. Halleluiah, halleluiah. Topa min thangna le pahtawina kan lai ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Khai le guai tuni-in a sukha peuhpeuh manpha hi mawk hi. Amen. Amen. Khuanawl a kikoih singlamteh khua sungah tun Jesu hi. Ei zong a nawl hi bang, leiba thakba, sum leitawi a paite, tuni nang kiangah sum leitawi hong pai nadinga dinmun hong laih ding i Topa hi. Amen. Kei zong mi a ka mai-ah a pai tampi tak ka em mahmah a, ka mai-ah a paisa, ka ihmut kala lawmte na pai khin ahih manin, lawmten khuapi sungah inn na nei, lawmten khuapi sungah mawtaw na nei ta. Ahi hang kei ihmut kal sungah ciangah kei khasia tuan lo, kei hong eng zong tun hun khat om veve le lai ni. Amen. Ka phaktana den ding hi mawk ai ve. Halleluiah. Ute naute tuni-in hong sukha peuh leh kilamdang ding hi mawk hi. I Topa min thangna le pahtawina tang ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ko le ko. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ciangah tuni-in i dinmun a kilaihna ding pen Eden huan a hamsiatna panin ah Topa in hong laihna Johan masa a lian 3 a neu 8 ah, hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Jesu hong pai hi, ci ciat hi. Dawimangpa nasepna a beisak dingin Jesu pai hi. Dawimangpa nasepna bang ahi ta, ne ken pen bangci, ne in, na si ding hi pen, na si kei ding hi. Eden huana dawimangpa nasepna a beisak dingin kua hong pai ci ahi ta, Jesu. Bawngkuang sung hong suakin singlamteh tungah hong si a, koi a beisak, Kolose a lian 2 a neu 14 ah, a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah hamsiatna khempeuh kilhcipin beisak ta hi ci mawk ahi ve. Khut bengna tawh kipsak siasia mawk le guai. Tu Eden huana hamsiatna aina Adam tungah khua-ul tak keuhkeuh a, lo kho dingin nang a dinga bangci kiat gilo khang ding aina. Tua nuntakna pen singlamteh tung Topa Jesu in tuzanin nang a ding hong zawhsak khin ta ahih manin. Amen. Amen. Tun khua-ul tak keuhkeuh a, sik le mat nih tawh lo tawh pan lo lut hong en teutau pen kiom nawn lo. Nidang zah hi nawn lo. Amen. Amen. Tu hi cia khat pi pen tawh lo tawh pan lo lut hong en deldel a nuntakna pan tawh pan tun hon khat hong kaih hong laih khe ta. Nidang a singa thip a mawtaw papa ci kai a ci na. Pawlkhat te bang lam kian ciang ciang ciang. At ta te bang lo hi suak suak khat. A singa nangawn at veve na piangin tun a. Cheng thaw, cheng nori, kipan phei ziam. Hi lo hia? Amen. Amen. Bang hong laihsak lai? I singgawlan. Hak Kawl pen singgawlan. Kawlten thang uh. Mangten hak Kawl. Nui kei deuh a. I sang kibang lo hi ve. Mangten hak Kawl. Kawlten thang uh. Haupiten singgawlan. I hak Kawl aina. Lui kapan khuataw to khawngah hak Kawl pawpek pat khawng kimu nawn lo. Om nawn lo. Topan hong koihtansak in ah, von tung vai tawh laihsak hi. Halleluiah! Halleluiah! A von tung vai hoih na sang ken maw? Sawm ka mi ta khuatang khawng lai lo. Tangvalte bang e, nungak bang ten nawn ciang. Tua maw? Tua sa tu le nu zo lo. Tua tik diu. Nungak te nuam i cycle kimu zo kei le bang ci. Hel pa ma ma ci bang ma. Pai lo. Tua hi ciangin tuni Eden huan hamsiatna pen Topan tuni tampi tak hong laihsak ta le. Nidang Tedim ah, Tedim gambup ai dinga fong fong zong hi lo, cinan. A kipei mau mau khat a ni a. Tua zong khat a hate hi zawh ding bek hi. Fong i hopih ding le aktui nek a bot uh le. Topan tuate tuna hong laihsak ta in ah, khat tek tawi vial na ni le. Aina. Hello. Nupite bang lungkiat. Na hangsan lo a. Nuntakna hong laih i Topa hi. Hi mah lo hiam guai. Tua tawh lungkim ding lo, tampi hong laihsak lai ding hi. Halleluiah. Hi mawk hi meh. No thei kha lo ding. Ko neu lai ciangciang, neu lai te va kei e sawm lai kei. Buh sih a kici pen i cian a tek in e kha lo. Ta, iya, iya. Cina te bek in a ne. Cisa lillit khawngte pala kul lo, buh sih khalkhat tawh deng suk le te dai. Tun Topan hong laih in ah, bang huan cih kidotna om nawn lo, bang meh bek hi ta hi ve. Hi lo hiam a te, a tam neu tawh hong laih hi mawk ahi. Tu sun bang an lim ding cia vai na huan. Hei! Hei! Halleluiah! Zan a te vok a na zan ding. Tua tawh hong laih to. A tampi tak hong laih lai ding, hong sukha toto lai ding. Halleluiah! Hei, hei, hei! Numei kiangah, Eva kiangah va pai in ah, singgah bang hang ne na hiam a cih takteh, mawhna paita, gulpi in hong pia ci tawh ci mawk ahih ciangin, nang pen nausuah gimna thuak ding ci ding. Nausuah gimna thuak ding, pasal na deih veve ding ci. Tua pen Topa Jesu hong laihsak hi. Numei in upna siangtho a neih nak leh nausuah gimna sihpih nawn lo ding hi. Timote masa a lian 2 a neu 15. Halleluiah. Halleluiah. Gulpi kiang va pai. Gulpi kiang bang ci? Nang pen numei suan in na lutang suzan ding hi ci. Numei suan, numei suan a cih pen hih lai-a nang le keite pen kiten ciangah a piangte ciangah pasal suan kici. Gulpi kiangah numei suan a cih pen Mary gil sungah a piang Topa Jesu pen kiten ciangah piang hi lo ahih manin mihing sisan pha lo hi in ah amah pen numei suan kici hi. Amen. Tua ciangah numei suan in na lutang suzan ding hi cih pen koi ah va suzan hiam cih leh, Eden huan a hamsiatna ding a, Galati Lai Siangtho simna, Eden huan a hamsiatna, zawnna, ngauna, lungkhamna, mangbatna teng khempeuh ahi na, singlamteh tungah Jesu in ah gulpi lu va tuan zanin bang hong pau hiam cih leh a zo zo hi. Kawl lai-ah a mupi di, Mang lai-ah finish, zo khin ta. Case pen beisiam khin ta. Eden huan hamsiatna khempeuh Jesu tungah zo khin ta a, aman na hamsiatna thuak ding tangteng aman thuak khin ta ahih manin tun nang pen damna, hatna, gualzawhna, hauhna, minthanna, diang leklek a gualzawhna hong pia khin ta a, cihte ngah ding. Amen. Hoh keh cia na ngah ding a na santeh ngah ding. Halleluiah. Na uk kei leh a ngah hi napi, a thu in ngah in a van ah hong tung lo ding. Mihau tapa zawng a cih dan a, ahi na, mihau pa tapa zawng. I pa hau, ei zawng. Bang hang, en la lo hi ciangah zawng. Tua ciang tuni upna tawh na lak ding kisam hi. Tuni a kipulak kammal khempeuh na innkuan sung, i khua sung, pawlpi sung, mimal a dingin a Topa'n thupha i ngahna tawhtang hong suaksak ta hen. Halleluiah. Gamlapi mualtung a singlamteh tul gemgam. Ute naute, khangnote, thu i gengen ciangin ah tangthu dan a na tuat lo ding. Tua tawh khanglui kilaih ding ve. Mawtaw na neih nading uh hi tai ve. Khuapi sungah inn mun lo gam na neih nading hi tai ve. Na khanglui kilaih nading hi tai ve. Mawkmawk lo ahi. Amen. Mite tua tawh a na tai hi tai, ute naute. Tua manin a mailam hong kisam takte khuadakdak lo ding, tai ding ding a nong din phei a laisak a thu na nget ding hi mawk tai ding. Tua ciangah tun thu gengen in ah i biakinn ah cia he than mawk leng a khiatna om lo mawk hi. Tun kei tua kei gen teng hi ta le la, nang le Kha Siangtho holim ding hi ta. Ken ka cih nading a thei nawn lo. Kei sep theih zong om nawn lo. Kha Siangtho in nang a hopih ding hi ta. Tua Thang Khan Thawng gen teng khempeuh nang a ding hi ta hi. Ka ta aw ci. Kei genna la sang na sung lam pan hong pulak ding. A la sa i mawh kingei kei. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Sing a sukhakte sing manpha a, gunkuang a sukhakte gunkuang manpha a, la ganhing a sukhakte ganhing manpha lel ve. Kei gina kei ka kita ka cita zong hi la, ganhing hi sam lo hi na, sing le suang hi lo hi na, na tasa Pasian tapa tanu hi buang lo ka hiam? Tuni in Topa aw, kei hong lawng in na cih leh, lano mah bangin na maban hong limci ding. Singlamteh mah bangin na paina, na maban, na omna hong kilaih ding. Na tualte, na vante, na vanzatte hong kilaih ding. Amen. Bawngbuk a sukhakte bawngbuk manpha. Kham le pak namtuite tung deudeu. Thuphate nang hong delh ding. Nang thupha delh a taitai ding. Topa hopihna aw zang hi. Tua lai zin o, tua lai zin o, tua lai pai kei o. Aaron ciangkhut a keusa sel a khiatna bang hi a, a khiatna na om lo. Na nuntakna a keusa muh theihna idea-te Topa'n hong hilh ding, hong selkhia ding. Vision thak hong pia ding. Vision thak hong pia leh i mai-ah i ngah gige ding nawn zong kimai kha lo ahi ve. Topa'n ngaihsutna thak. Topa'n na nuntakna hong lawng kha in ah, na phone mahmah sukha peuh leh, na phone in thupha ngah leh hong vak zo ding hi. Halleluiah. Na phone sung pan ah na za khempeuh thu hoih thu manpha bek hong pai ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nidang in kangpui tawh tupi tupek tawh hi a, a yang Topa'n i vanzat hong laihsak ta in ah, hih sung pan in ah na ngei hauh thei Topa'n hong koihsak hi ta hi. Amen. Kei bang thu tampi tak zasa hi. Sia Tho no, phone sum hong thun ding ei, sum tua lai na thong o, tua ci ei, tua hong pai o, tua ni le tua ni kha kikal ci ni ei, zasa kai le. Tun, sawlbuai sem bang, thuneu pal lo bang, mat kha nipi masa. Ni 4 ding ka cih leh, ni 6 ding a hong ngen uh. Khuazang gup ZYA makaihna ci pawh. A tamu lam tungpi tua ci ding ci, ko vai na hawm lo nung ci maw. A kihawm ding ai ta ve. Khuazang gup, sawlbuai inn tul vah le ve. Topa'n thu manpha sasak ai ve. Na phone in thupha a ngah ding thupi hi. Amen. Tua manin na phone panin zong thusia lamsia khawng a ta se dai. Ai na, na phone panin zong bangte ngai ding, Pasian phatna late ngai ngai le ding. Sermon hoihte khum in, lim gina lo, na gina lote koih kha ken, hong vak zo ding hi na phone in. Tutang, tutang hei tang tawh i kimawl hun hi nawn lo hi. Na lianpi a sem i Topa hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Deihtaka hatu lei banga lo na khawk kei hanga teng thum kingah zo lo. Na phone pan ke leng ong ci leh 10 leng ke leng hi. Halleluiah. Amen. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Ka nei a diakin a tuni a dangte ong tei lo hi teng khangnote, tangvalte, pasalte. A diakin na maban ong kilaih ding hi ei guai. Um ho. Amen. Amen. Khan theih guih theih ahihte zong tua hehpihna singlamteh vangliatna in hong zosak ding. Na duh hong kilaih ding. Na nek hong kilaih ding. Na muh nop hong kilaih ding. I puansilh nop zong hong kilaih zing ding. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Hong sukham lo le na kithuahpih zong kilaih ding a. Tung kei bang ka kithuahpih tampi kilaih, ia Sia Khup Tawngte tawh kizom, ka Sia Thangte uh, ka Sia Mungpite uh tawh kizom, khuasung a ngen nung veve zong ahi cia deuh teng tawh kizom kai ve. Hua khawng a, khuanawl khawng a, hua khawng a tai thothote khawng tawh ki, hong nawh ngam lo huai. Kei a mudah bel hi lo ka. I kikholhpih zong hong laih hi ei. Hei! Hei! Na phone hong guksak ding khawng tawh lo kikholh khawng. Na haksat pen na tuah le zong na a ku theih dingte tawh na kithuah ding mawk a. Amen. A tong takin teni ma cycle license sit khat tawh kituak pak le teh khat phone set a hon khia thei ding khat zong mi lo na neih ding thei kisam ai ve. Amen. Halleluiah. Amen. Topa minthanna le pahtawina tang lai ta hen. Amen. Thu ngen ngiat ngei guai tuni. Amen. Amen. Den ciangin ah, siate hi zongin, upate hi zongin ah, khangnote tungah thu ngetsak ding. Damlote zong pai vua guai, Topa singlamteh vangliatna tawh Topa khai hong lawng ding hi. Halleluiah. Amen. I vekin ah daitakin ah ding to ni in ah, gamlapi mual tungah singlamteh tul gemgam a ci. Tua la sa ding hang a, tua la i sak sung ding tung la ne te ne. I sak sung mah in ah, khangnote, nute pate a mai hong pai un la. Na na neite zong i natna lawng ding hang a, Topa hong damsak ding hi. I lungkhamna, i haksatna khempeuhte Topa in mantuk gualzawhna hong pia ding a, maban limci hong pia ding hi ta hi. Lano a paina kilaihna bangin na paina hong kilaih ding hi. Na sipuanzi hong kilaih ding, na pauna bang, na kampau mahmah zong hong kilaih ding a, na kikholhpih hong laih ding a, na vanzat hong kilaih ding a. I nite i puansilh i ni lote nong zong hong laihsak ding i Topa Pasian hi. Amen. Halleluiah. Hong pai un, na khutte lap to. Topa mai ah khutte lap to. Halleluiah. Hadat kei, nang na pai khak a thupi hi. Na pai khak a. Na nakte zong Topa mai ah pai hi. Mi manpha na hi hi. Mi manpha na hi hi. Gamlapi mual tungah singlamteh tul gemgam. Khangtheihna, maisanna, amen. om zo lote om zawhna, bang lote kidamna, khansihna bang khansauna, cin om pia kita cin upna tawh pulak kita lungdam ko sihna kipsak ziahziah hallelujah. Topa, Topa, Pasian, nangmah tawh kisukha ka hih manun Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Na mainuai ah nangmah sukkhak ding, nangmah bikkhak ding lunggulh in na mainuai ah hong kiang mimal kim tungah nangmah hong kisukha ngiat in, nangmah tawh tonkhawm ngiat in Topa na hoihna thupha tawh Topa nong tuamsak ngiat ta in. Amen. A lunggulh uh thupha tawh inn lamah zuan ngiat dingin Topa thupha hong piaksak ta in. Amen. Topa Pasian na nasempa tung panin ka zak uh ka mal khempeuh Jesu na min tawh ka kipsak ngiat uh hi. A lunggulhna tak tawh hong pai mimal kim khat ciat in lungdam kipaksa in inn lam hong zuansak ta in. Amen. Ni vai khempeuh Topa in ciang a gualzawhna thupha nong piak manin na tungah lungdam thu ko in. A nungta Jesu Khrist na min siangtho sanna khut siangtho tawh kiapin thu ngen Topa Pasian. Amen. Khut beng.